ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල 2020-2021 ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරිය සහ නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශය එකතුව ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල 1990 වසරේ සිට මේ දක්වා නොකඩවා 31 වන වරටත් උත්සවශ්‍රීයෙන් පවත්වන වගයි. National Awards for Construction 2020-2021 චාරිත්‍රානුකූලව පොල්තෙල් පහන්සිල දැල්වීම සඳහා මේ ගෞරවනීය ආරාධනය නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය ගරු අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය ගරු තේනුක විදානගමගේ මැතිතුමා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම් ගරු WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල් ඉංජිනේරු සේවා සහ තාක්ෂණ ඉංජිනේරු වජිරා බේවර්ධන මැතිණිය ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපති ඉංජිනේරු RH රුවිනීස් මැතිතුමා ශ්‍රී ලංකා ජාතික ඉදිකිරීම් සංගමේ සභාපති ඩැරින්ටන් පෝල් මැතිතුමා ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ අධ්‍යක්ෂක ජෙනරාල් තනතුරේ රාජකාරී ආවරණය කරන ඉංජිනේරු S අමරසේකර මැතිතුමා මහා පරිමාණ ඉදිකිරීම් කොන්ත්‍රාත්කරුවන්ගේ සංගමේ සභාපති ප්‍රියන්ත පෙරේරා මැතිතුමා සම්මානලාභී නියෝජනය කරමින් 2020 වර්ෂයේ ගොඩනැගිලි අංශය වෙනුවෙන් සතුට බිල්ඩිසි සභාපති සුනිල් රත්නායක මැතිතුමා සිවිල් ඉංජිනේරු අංශය නියෝජනය කරමින් නිම් කන්ස්ට්‍රක්ෂන් ආයතනයේහි ඉංජිනේරු වජිර ගුණතිලක මැතිතුමා 2021 වර්ෂයේ ගොඩනැගිලි අංශය නියෝජනය කරමින් RN කන්ස්ට්‍රක්ෂන් හි සභාපති රුවන් එදිරිසිංහ මැතිතුමා සිවිල් ඉංජිනේරු අංශය නියෝජනය කරමින් මාගා ඉංජිනේර ආයතනයේ ප්‍රධාන විධායක නිලධාරී M පියදාස මැතිතුමන්ටත් අප ඉතා ගෞරවයෙන් යුතුව ආරාධනය කර සිටිනවා.
නිශ්ශබ්දතාවයක් සඳහා මදක් රැඳී සිටින්න. යුද්ධයේදී මියගිය රණවිරුවන් සිහි කිරීම හා 1990 වසරේ සිට 2023 දක්වා වසර 23ක් තම වෘත්තීමය කාලය මෙම ජාතික කාර්යයට ලබා දෙමින් මහඟු මෙහෙවරක් ඉටු කර අප අතරින් වියෝ වූ ඉංජිනේරු එස්.ඒ. කරුණාරත්න මහතා, තුඩාවේ බ්‍රදර්ස් අධිපති රොහාන් තුඩාවේ මහතා ඇතුළු වියෝ වූ අපගේ සහෝදර කාර්ය මණ්ඩලිකයන් සිහිපත් කිරීම සඳහා මොහොතක නිශ්ශබ්දතාවයක්. ස්තුතියි ඔබ සැමට. විශිෂ්ටතම ඉදිකිරීම් සඳහා පිදෙන සම්මාන ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ විශිෂ්ටත්වය සඳහා යන ගමනට මාර්ගයයි. ඉදිකිරීම් කර්මාන්තයේ ගුණාත්මක භාවය සහ වෘත්තීමය භාවය සඳහා ඇති කැපකිරීම් මෙයින් පිළිඹු වේ. 1990 වසරේ සිට සෑම වසරකම අඛණ්ඩව පවත්වාගෙන යන මෙම සම්මාන උළෙල 31 වන වරටත් මෙවර පැවැත්වෙන වගයි. National awards for construction excellence and merit are the roots for the excellence in construction. This award scheme symbolizes its commitment to promote quality and professionalism in the construction industry. Many awards have been presented since 1990, and this is the 31st consecutive year of presentations. ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල සඳහා මේ මොහොතේ පැමිණ සිටින ගෞරවනීය ඔබ සැම පිළිගැනීමට ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපති ඉංජිනේරු ආර්.එච්. රුවිනීස් මැතිතුමාට ගෞරවයෙන් ආරාධනා කර සිටිනවා. The welcome address by Engineer R.H. Ruinis, Chairman, Construction Industry Development Authority. Subha Sandhyavak. Good afternoon to everybody. ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරිය විසින් පවත්වන ලබන ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල සඳහා අපගේ ගෞරවනීය ආරාධනය පරිදි මෙම උත්සවයට පැමිණ සිටින ගරු නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමනි, ගරු නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය තේනුක විදානගේ මැතිතුමනි, නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම් WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමනි, අමාත්‍යාංශයේ ජ්‍යෙෂ්ඨ නිලධාරීන් සහ අමාත්‍යාංශය යටතේ ක්‍රියාත්මක වන සියලුම සහෝදර ආයතනවල ප්‍රධානීන් සහ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සියලුම අධ්‍යක්ෂක මණ්ඩල සමාජික මහත්ම මහත්මීන්ගෙන් අවසරයි. ඒ වගේම අපගේ ගෞරවනීය ආරාධනය පරිදි මේ අවස්ථාවට සහභාගී වෙන ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන ප්‍රධාන විනිශ්චය මණ්ඩලයේ වශයෙන් කටයුතු කරන එම වෘත්තිකයන්ගේ සහ ශ්‍රී ලංකා ජාතික ඉදිරිකිරීම් කොන්ත්‍රාත්කරුවන්ගේ සංගමේ සියලුම දෙනාගෙන්ද මහ පරිමාණ කොන්ත්‍රාත්කරුවන්ගෙන්ද වෘත්තීය උපදේශකයන්ගෙන්ද සීඩා ආයතනයේ අධ්‍යක්ෂ ජනරාල් ඇතුළු කාර්ය මණ්ඩලයෙන්ද අද දින උළෙලේ ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන පිදුමු ලබන ඔබ සියලුම දෙනාගෙන් සහ සැමදා අපට ශක්තියක් වන හිතවත් මාධ්‍යවේදීන් ඇතුළු මේ අවස්ථාවට සහභාගී වෙන ඔබ සියලුම දෙනාගෙන් අවසරයි. මේ අවස්ථාවේදී මා විශේෂයෙන් සඳහන් කළ යුතු කාරණයක් වන්නේ මෙම සම්මාන උළෙල ගරු නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස අමාත්‍ය ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමාගේ ප්‍රධානත්වයෙන් පැවැත්වීමට සංවිධානය කර තිබුණත් අද දින පස්වරු දෙකට ශ්‍රී ලංකා පාර්ලිමේන්තුවේ පැවැත්වෙන අත්‍යවශ්‍ය රැස්වීමකට එතුමා සහභාගී වීමට සිදු වූ බැවින් එතුමා තව ස්වල්ප වේලාවකින් මේ ස්ථානයට පැමිණීමට නියමිත බව මම තමුන්නාන්සලාට දැනුම් දීමට කැමැත් වෙමි. අද දින මෙම උත්සවයේ උත්කර්ෂවත් ලෙස මෙම 2020-21 ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල වර්ණවත් කිරීම සඳහා පැමිණ සිටින අපගේ ගරු අමාත්‍යතුමන් ඇතුළු ඔබ සියලු දෙනා ඉතාමත්ම උණුසුම් වෛරයෙන් පිළිගන්න අතර
ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපති වශයෙන් මේ අවස්ථාව මට උදා වීම සම්බන්ධයෙන් මෙම දිවි භාග්‍යයක් කොට මා සලකමි. මෙම උත්සවය සංවිධානය කිරීමේදී ගරු නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස අමාත්‍ය ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමා සහ ගරු රාජ්‍ය අමාත්‍ය අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමා සහ තේනුක විධානගේ මැතිතුමන්ලාගෙන් ලැබුණු නායකත්වය සහ මඟ පෙන්වීම මෙන්ම අද දින ඔබගේ සහභාගීත්වයද අපට විශාල ශක්තියක් වූ බව සඳහන් කරන්නේ ඉතාමත්ම සතුටින්. ඒ වගේම අද රටේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්තයේ නගා සෙවීම පිණිස අපායතන විදිහට කරන ලබන වැඩපිළිවෙළ වලට සහයෝගය සහ මඟ පෙන්වීම ලබා දීමෙන් එය සාර්ථක කර ගැනීම සඳහා ඔබතුමන්ලා විසින් ලබා දෙන සහයෝගය ඉතාමත්ම ගෞරවපූර්වකව ලක් කිරීමට මේ අවස්ථාවක් කරගතිමි. නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම්තුර WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමනි සීඩා ආයතනයේ කටයුතු සාර්ථක කර ගැනීම සඳහා මේ අමාත්‍යාංශයේ ලේකම්වරයා වශයෙන් ඉතා සමීපව අපව අධීක්ෂණය කරමින් සහ ස්වබලමින් ඔබ විසින් අප වෙත ලබා දෙන නායකත්වය සහ විශේෂයෙන්ම මේ උත්සවයේ සංවිධානය කිරීමේදී ඔබ වෙතින් ලද සහයෝගය ස්තුතිපූර්වකව සඳහන් කරමින් ඔබතුමාටත් මා ඉතාම ගෞරවයෙන් පිළිගනිමි. එසේම මෙම ආයතනයේ අරමුණු සහ ඉලක්ක සාක්ෂාත් කර ගැනීමේදී ආයතනයේ පරිපාලනය සහ කළමනාකාරීත්වය කටයුතු සම්බන්ධයෙන් අපගේ කළමනාකාරීත්ව මණ්ඩලය වෙතින් ලැබෙන මනා සහයෝගය මා විශේෂයෙන් මෙහිදී සඳහන් කරන අතර ඒ අනුව මේ අවස්ථාවට සහභාගී වන සියලුම අධ්‍යක්ෂ මණ්ඩල සමාජිකයන් සියලු දෙනාද මා ඉතා ගෞරවයෙන් පිළිගනිමි. මා හිතවත් ඇගයීම් කමිටු සමාජික මහත්මයනි මෙම සම්මානවලදී සම්මානයට පාත්‍ර වන සම්මාන ලාභීන් තේරීම සඳහා සෑම ව්‍යාපෘතියකම ඉතාමත්ම සුපරීක්ෂාකාරීව ඇගයීමකට ලක් කරමින් අදාළ තේරීම් සිදුකොට ප්‍රකාශයට පත් කිරීම සඳහා අනගි මෙහෙවරක් ඉටු කරන ලද ඔබ විසින් ලබා දුන් වටිනා සේවාව සහ සහයෝගය ඉතා ඉහළින් මා අගය කරමි. අගයීමට ලක් කරන ලද බොහෝ ව්‍යාපෘති ඉතා තරංකාරී ලෙස සහ සමාන උසස් තත්ත්වයෙන් යුතු ඒවා බැවින් ඒ අතරින් සම්මානයට පාත්‍ර වී ව්‍යාපෘති සහ කොන්ත්‍රාත්වන් තෝරා ගැනීමේදී දැඩි අභියෝගයකට ලක් වූවද එතරම් පහසු කාර්යයක් නොවූ බව මගේ හැඟීමයි. ඒත් ඉතා අභියෝගාත්මක මෙම කර්තව්‍ය සාර්ථකව අවසන් කරමින් ඒ ප්‍රතිඵල අද දින එළිදැක්වීමට ඔබ කමිටුවෙන් ලබා දුන් අනගි මෙහෙවර මා ඉතාමත්ම කෘතඥපූර්වකව සඳහන් කරන්නේ ඉතාමත් සතුටින්. මෙම සම්මාන ප්‍රදානෝත්සවයේ සාර්ථක පැවැත්වීම සඳහා වැය වූ බරපැන දරමින් එහි මූල්‍ය අනුග්‍රහක දායකත්වයේ මෙම සම්මාන ලාභීන් විසින්ම දරනු ලබන බව කෘතඥපූර්වව ඉතා සතුටින් යුක්තව සිහිපත් කරමි. ඒ වගේම මේ උත්සවයේ සාර්ථකව සහ අලංකාරව පැවැත්වීම සඳහා කටයුතු සංවිධානය කරමින් ඉදිකිරීම් සංවර්ධන අධිකාරියේ අධ්‍යක්ෂ ජනරල් ඇතුළු සියලුම කාර්ය මණ්ඩලය විසින් ලබා දෙන සහයෝගය සහ දායකත්වයේ මේ අවස්ථාවේදී මා බෙහෙවින් අගය කරමි. මෙම ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මානවලදී අගයීමට සහ සම්මානයට පාත්‍ර වූ සියලුම සම්මානලාභීන් හට ඔබගේ එම සාර්ථකත්වයට මා සුබ පතමි. මගේ කතාව අවසන් කිරීමට ප්‍රථමයෙන් මම ඉතා සුළු වචන ස්වල්පයක් ප්‍රකාශ කරන්න කැමති විශේෂයෙන්ම මේ ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රය සම්බන්ධයෙන්. අත් වශයෙන්ම රටක ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ විශේෂයෙන්ම සිද්ධ වෙන්නේ ඒ අංශයට ලැබෙන මූල්‍ය දායකත්වය. විශේෂයෙන් අපේ රටේ ගත්තොත් රජයෙන් යොදන මේ ඉන්ෆ්‍රාස්ට්‍රක්චර් ඩෙවලොප්මන්ට් එක නැත්නම් යටිතල පහසුකම් සඳහා වැය කරන මුදල් ප්‍රමාණය අනුව තමයි ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ විශේෂයෙන්ම රඳා පවතින්නේ. ඉතින් ලංකාවේ ගත්තොත් ඔබ දන්නවා පසුගිය වසරේ අප්‍රේල් මාසයේ සිද්ධ වෙච්ච කාරණයක් එක්ක රජයට මේ මුදල් ලබා දීම පිළිබඳ විශාල ගැටලුවකට මුහුණ දෙන්න සිද්ධ වුණා. නමුත් මේ අවස්ථාවේදී අපි සියලු දෙනාම දන්නවා ණය ප්‍රතිභාකරණ ක්‍රියාවලියක් මේ අවස්ථාවේ සිද්ධ වෙනවා. එතකොට මේ කාරණේ ඉෂ්ට වුණායින් පස්සේ මුගක් මං හිතන්නේ අපිට ණය දෙන ආයතන දැනටමත් ප්‍රකාශ කරලා තියෙනවා. ඒ අය නැවතත් මේ නවත්තලා තියෙන ව්‍යාපෘති දැනට අපි හඳුනාගෙන තියෙන ව්‍යාපෘති ප්‍රධාන ඒවා 100කට වැඩි. එතකොට මේවායේ තියෙනවා සාමාන්‍යයෙන් මුදල් ප්‍රමාණය ගත්තොත් ඇමරිකානු ඩොලර් 3000කට වැඩි ප්‍රමාණයක්. එතකොට මේ මුදල ලබන වර්ෂයේ හෝ ඊළඟ වර්ෂවල ලැබුණාම අපි යම්කිසි පිබිදීමක් මේ ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ බලාපොරොත්තු වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒ නිසා අපිට ඒකට අවශ්‍ය කරන වැඩපිළිවෙල මේ අවස්ථාවේ රජයෙන් සිද්ධ වෙගෙන යනවා. ඒ නිසා මම හිතන්නේ අපිට ඉදිරි අනාගතය ගැන සුබ බලාපොරොත්තුවක් තියන්න පුළුවන් කියලා
මම මේ අවස්ථාවේදී ප්‍රකාශ කරන්න කැමතියි. ඒ නිසා මේ අවස්ථාවේදී ඔබ සියලු දෙනාම නැවතත් මේ අවස්ථාවට සහභාගී වන පිළිගනිමින් මගේ කතාව අවසන් කරනවා. බොහොම ස්තුතියි. ස්තුතියි ගරු සභාපතිතුමනි. මේ ගෞරවනීය ආරාධනය නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම් WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමාට මේ ගෞරවනීය සභාව අමතන ලෙසට. The address by Mr. W.S. Satyananda, Secretary, Ministry of Urban Development and Housing. සියලුම දෙනාට සුබ සන්ධ්‍යාවක් වේවා. මේ අවස්ථාවට සහභාගී වන නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ගෞරව රාජ්‍ය අමාත්‍ය අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමනි, නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ රාජ්‍ය අමාත්‍ය තේනුක විධානගමගේ මැතිතුමනි, ජාතික ඉදිකිරීම් සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපතිතුමන් ඇතුළු අධ්‍යක්ෂක මණ්ඩලයේ සියලුම සමාජික මහත්ම මහත්මයන්ගේ අවසරයි. මෙම අවස්ථාවට සහභාගී වන මෙම සම්මාන උළෙලේ ඇගයුම් පරීක්ෂණ මණ්ඩලය නියෝජනය කරන මහත්ම මහත්මීන්ගේ අවසරයි. ඉදිකිරීම් ශේෂ්ත්‍රයට සම්බන්ධ සියලුම සංගම් නියෝජනය කරන ඒ ප්‍රධාන නිලයන් දරන සියලු දෙනා ඇතුළු ඒ සියලු දෙනාගෙන් අවසරයි. ඒකම අද දවසේ සම්මාන ලබන කර්මාන්ත ශේෂ්ත්‍ර ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශේෂ්ත්‍රයේ අප හිතවත් සියලුම මහත්ම මහත්මීන්ගෙන් අවසරයි. ඔබ වෙනුවෙන් තමයි අද මේ උත්සවය පැවැත්වෙන්නේ. ඒකම අපිට සෑමදා ධෛර්යයක් වන ඉදිකිරීම් ශේෂ්ත්‍රයේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත කරුවන් මෙම අවස්ථාවට සහභාගී වන සියලු දෙනාගෙන් අවසරයි. සිඩා ආයතනයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල්තුමා ඇතුළු සියලුම කාර්ය මණ්ඩලයෙන් අවසරයි. නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම් හැටියට මෙම අවස්ථාවට සහභාගී වන්නට ලැබීම පිළිබඳව මම ඊටාම සන්තෝෂ වෙනවා. මේ වෙලාවේ නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ගරු අමාත්‍යතුමන් ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමා නොසිටියත් එතුමන්ගේ ලැබෙන නායකත්වය හා අපේ රාජ්‍ය අමාත්‍යවරුන් දෙපළ නිවාස සහ නාගරික සංවර්ධන අමාත්‍යාංශයේ කටයුතු පිළිබඳව කරනු ලබන මඟ පෙන්වීම ඒ නායකත්වය පිළිබඳව විශේෂයෙන්ම මේ වෙලාවේ මතක් කරන්නට ඕන නිලධාරීන් හැටියට ඒ පරිපාලන කටයුතු සහ අමාත්‍යාංශය ඇතුළු ආයතනවල කටයුතු පවත්වාගෙන යාම සම්බන්ධයෙන් ඉතුමන්ලගෙන් ලැබෙන සහයෝගය මඟ පෙන්වීම ඉතාම විශිෂ්ටයි. මේ වෙලාවේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරිය වසර 31ක් නොකඩවා පවත්වාගෙන ගිය මේ වාර්ෂික සම්මාන උළෙල යම් යම් හේතුන් මත පසුගිය කාලය තුල යම් ඒ සිදු කිරීමට අපහසුතාවයක් නැති වුණත් මේ වර්ෂයේ මේ වෙනුවෙන් මේ සම්මාන උළෙල පැවැත්වීම සම්බන්ධයෙන් සභාපතිතුමාටත් අධ්‍යක්ෂක මණ්ඩලයටත් අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල්තුමා ඇතුළු කාර්ය මණ්ඩලයටත් බෙහෙවින්ම ස්තුතිවන්ත වෙනවා. ඉදිකිරීම් ශේෂ්ත්‍රය විශේෂයෙන්ම ගෝලීය නව ප්‍රවණතාවයන් වලට අනුකූලව ලෝකේ නව තාක්ෂණික සොයා ගැනීම වලට නොදෙවෙනි විදියට ශ්‍රී ලංකාව පුරාම අපේ කර්මාන්ත ශේෂ්ත්‍රයේ නියැලි නව නිර්මාණකරුවන් ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශේෂ්ත්‍රයේ දැවැන්තයන් ලංකාවේ ඉදිකිරීම් ශේෂ්ත්‍රය ඉහළ තැනකට ගෙන ආපු බව අපිට වසර කිහිපයකට පස්සේ කොළඹ දිස්ත්‍රික්කය ඇතුළු අනෙකුත් ප්‍රධාන දිස්ත්‍රික්කවල ඉදිවෙච්ච සංවර්ධන ව්‍යාපෘති පිළිබඳව බැලුවාම අපිට පේනවා. නව නිර්මාණ, නව තාක්ෂණයේ ජය ගන්නා නිර්මාණශීලී ඉංජිනේරු ශිල්පය ශ්‍රී ලංකාවට දායාද කරන්නට ඔබ සියලු දෙනාට හැකියාව ලැබිලා තියෙනවා. පසුගිය වර්ෂ කිහිපය තුල විශේෂයෙන්ම 2020 21 සහ 22 වර්ෂවල
පළමුව කොවිඩ් වසංගතයේ හේතු වෙනුත් දෙවනුව ආර්ථික වශයෙන් ඇතිවෙච්ච අවපීඩන තත්වයක් එක්කත් අයහපත් තත්වයේ එක්කත් ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශාස්ත්‍රයේ විශාල අභියෝග රැසකට මුහුණ දුන්නා. එම ශාස්ත්‍රයේ දැවැන්තයන්ට තමන්ගේ කටයුතු ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ කටයුතු වගේම තමන්ගේ කාර්ය මණ්ඩවල දරුපවුල් රැකබලා ගැනීමත් විශාල අභියෝගයක් බවට පත් වුණා. එවැනි තත්වයක් තුල ලංකාවේ මේ ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ නියලිච්ච ඔබ සියලු දෙනා රැකබලා ගැනීම ඊට සම්බන්ධ කැබිනට් අමාත්‍යාංශය වන එකම කැබිනට් අමාත්‍යාංශය තමයි නාගරික සංවර්ධන නිවාස අමාත්‍යාංශය. නිසා ඔබ සියලු දෙනාගේ දුක් ගැනවිලි ඔබ සියලු දෙනාගේ අභියෝග පිළිබඳව ගැඹුරින් සොයා බලලා ඒ පිළිබඳව ගත හැකි ප්‍රතිපත්තිමේ තීන්දුව කලට වේලාවට අරගෙන අපිට වහාම මෙම අර්බුදයෙන් මිදෙන්නට අවශ්‍ය මම්පෙත් සොයන වෙලාවේ ඔබ සියලු දෙනා ඒ සඳහා සහයෝගය ලබා දුන්නා. කොවිඩ් වසංගත සමයේ අපේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශාස්ත්‍රය දිවයින පුරාම ප්‍රවාහන දුෂ්කරතා වගේම එම ව්‍යාපෘතිවල අඩාල වීම අමුද්‍රව්‍ය ලබා ගැනීම ඊටාම අපහසු වුණා. අමුද්‍රව්‍ය වල මිල ඉහළ ගියා. ඊට පසුව ආර්ථික අර්බුදයත් එක්ක විදේශ විනිමය ප්‍රශ්නය අමුද්‍රව්‍ය වල මිල ඉහළ යාම ආනයනික අමුද්‍රව්‍ය වල මිල ඉහළ යාම සහ ඒ හරහා තරඟකාරී වෙළඳ ප්‍රජාවගේ තිබුණු සමහර ක්‍රියාවන් නිසා ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශාස්ත්‍රය අපේ දෙවැන්තයන් පවා මහත් අභියෝග රැසකට මුහුණ දුන්නා. පසුගිය මාස කිහිපය තුළ ශ්‍රී ලංකා මහා භාණ්ඩාගාරය අමාත්‍ය මණ්ඩලය ගරු ජනාධිපතිතුමාගේ උපදෙස් අනුව අපේ අමාත්‍යතුමාගේ සහ අපේ රාජ්‍ය අමාත්‍යවරුන් දෙපළගේ මඟ පෙන්වීම අනුව අපිට යම් තාක් දුරකට මේ තිබුණු අර්බුදයෙන් ගොඩ එන්නට යම් අස්වැසිල්ලක් මේ වෙලාව වෙනකොට අපිට ලබන්න පුළුවන් වෙලා තියෙනවා. ඒ නිසා ගරු රාජ්‍ය අමාත්‍යතුමනි ඔබතුමාලා අපිට මඟ පෙන්වීම පිළිබඳව ඔබතුමාට විශේෂයෙන්ම ස්තුතිවන්ත වෙනවා. ඒකම කර්මාන්ත ශාස්ත්‍රයේ නිවැරදි මඟ පෙන්වන්නට නිලධාරීන් හැටියට අපිට අපේ යම් පසුබෑමක් තියෙනවා නම් අපිට ඒ සඳහා අවශ්‍ය වන මඟ පෙන්වීම ලබා දෙන ඒ සඳහා ප්‍රවීණයන් සහිත ඉදිකිරීම් සංගම්වල නායකයන් ඒකම ඉදිකිරීම් සමාගම්වල අයිතිකරුවන් අපිත් එක්ක අත්වල බැඳගෙන ඒ සඳහා මේ කණ්ඩායමක් හැටියට මේ අභියෝගයට මුහුණ දෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා මේ වෙලාවේ මම ඊටම ආඩම්බර වෙනවා ඔබ සියලු දෙනා සමග අද දවසේ සම්මාන ලබන මේ සියලු දෙනාට අපේ සුභාශිංසන පිරිනමන්නට අවස්ථාවක් ලැබීම පිළිබඳව. නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශය ටිකක් පුලුල් අමාත්‍යාංශයක්. ඒ අමාත්‍යාංශය හැටියට ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ භාරව අපේ ප්‍රතිපත්තිමය කරුණු සාකච්ඡා කරනවා වගේම සිඩා ආයතනය තමයි ඒ සඳහා තිබෙන නීතිමය ආවරණය ලබා දෙන නායකත්වය ලබා දෙන ආයතනය. ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරී පනත පසුගිය කාලේ පුරා යම් ඒ පනතේ ගත හැකි තිබෙන බලය අපිට ප්‍රයෝජනයට ගන්නට බැරි වෙලා තිබුණා. ඒත් අපේ කර්මාන්ත කරුවන්ගේ අදහස් යෝජනා එක්ක අපේ මේ වෙලාවේ ප්‍රථම වෑයම වෙලා තියෙන්නේ ඒකායන වෑයම වෙලා තියෙන්නේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරී පනත බලගැන්වීම. ඒ බලගැන්වීම තුලින් ඉදිකිරීම් ශාස්ත්‍රයේ කර්මාන්ත කරුවන් මුහුණ දෙන ප්‍රශ්න එම ප්‍රශ්න වලට පිළියම් සෙවීමේදී පොදු නිර්ණායක මත තීන්දුව තීරණ ගැනීමට හැකි වන වාතාවරණයක් සකස් කිරීම අමාත්‍යාංශය හැටියටත් කර්මාන්ත ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරිය හැටියටත් අපිට විශාල මෙහෙයක් කරන්නට පුළුවන්කම ලැබෙනවා. ඒක නිසා ඒ එතනින් නතර වෙන්නේ නැහැ. තවදුරටත් අවශ්‍ය වන සංවාද සාකච්ඡා තුලින් අදහස් සුවමාරු කර ගැනීම තුලින්
නිලධාරීන් එක් පැත්තක ඉඳගෙන කර්මාන්තකරුවන් තවත් පැත්තක ඉඳගෙන මේක විවාදයක් නෙවෙයි. අපි දෙගොල්ලම එක කණ්ඩායමක් හැටියට ශ්‍රී ලංකාවේ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත ශාස්ත්‍රයේ තිබෙන අභියෝග ජය ගන්නට කණ්ඩායමක් හැටියට කටයුතු කරමු කියන ආරාධනය කරමින් ඔබ සියලු දෙනාට සුබ දවසක් සුබ අනාගතයක් ප්‍රාර්ථනා කරමින් මම නියැලෙන බොහොම ස්තුතියි. නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ගරු ලේකම්තුමනි ස්තුතියි ඔබට. Ladies and gentlemen, you have just witnessed the phenomenal work done as so far in the segment of Construction Performance Awards for Civil Engineering sector. සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘති සඳහා පිදෙන ඉදිකිරීම් සම්මාන 2020-2021. සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘතිවල නිපුණත්වයට දිරිගැන්වීම මෙම සම්මාන ප්‍රදානයේ අරමුණයි. මහා මාර්ග, පාලම් ඉදිකිරීම්, ජල සැලසුම් පද්ධති වැනි සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘති මේ සඳහා සලකා බලනු ලැබේ. Construction Performance Awards are presented to encourage contractors to excel in construction in civil engineering projects. Highway construction, bridge construction, water supply and other civil engineering projects are considered for this award scheme. It is presented for the 15th consecutive year from 2006 till now. සම්මාන ප්‍රදානය සඳහා නාගරික සංවර්ධන හා
නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය ගරු අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමන්ට නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය ගරු තේනුක විධාන ගමගේ මැතිතුමන්ට අප ඉතා ගෞරවයෙන් යුතුව ආරාධනය කර සිටින අතර එතුමන් වේදිකාව මතට කැඳවා ගැනීම සඳහා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ගරු ලේකම් WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමන්ට නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල් ඉංජිනේරු සේවා සහ තාක්ෂණ ඉංජිනේරු වජිරා අබේවර්ධන මහත්මියට සහ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන ආයතනයේ අධිකාරියේ සභාපති ඉංජිනේරු RH රුවිනිස් මැතිතුමන්ට අප ඉතා ගෞරවයෙන් යුතුව ආරාධනය කර සිටිමු. 34 awards are to be presented at the stage for this award scheme. ප්‍රථම අදියරේ සම්මාන 34ක් පිරිනැමීමට නියමිත අතර මුලින්ම 2020 වර්ෂයේ ඉදිකරන ලද සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදු කරනු ලබනවා. මේ අනුව කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 1000 ඉක්ම වූ ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනමනු ලැබේ. Now, ladies and gentlemen, for year 2020, presentation of awards for category number 1 projects, value exceeding 1,000 million rupees. So, with your great round of applause, we'll invite the first winner, the name Construction Private Limited, for the project of winding and improvement of rural road network associated with the development of Defence Headquarters Project Akuregoda. The next winner, consulting engineers and contractors for improvement to Alahara Girithale Road. Please give a good round of applause for the winners. The next winner is NEM Construction Private Limited, rehabilitation and improvement of Naramala Dankotua Road from Dankotua to Naramala. The next winner, International Consortium Construction and Consortium Private Limited, to implementation of Badulla Haliala and Alla Integrated Water Supply Project, construction of water treatment plant, dam in Badulla Haliala. The next winner is Maga Engineering Private Limited, rehabilitation and improvement of B157 East Road, section from Southern Expressway to Madhuragoda under contract CP3.
Next winner is also Maga Engineering Private Limited. The Integrated Road Investment Program, rehabilitation and improvement of 85 kilometers of rural roads in Kurunegala district on the contract KU1. Next, Maga Engineering Private Limited. The improvement of road investment program, rehabilitation and improvement 77 kilometers of rural roads in Anuradhapura district under contract AP2. The next winner also Maga Engineering Private Limited. The Integrated Road Investment Program, the rehabilitation and improvement of 83 kilometers of rural roads in Anuradhapura district on the contract AP1. The next winner is also Maga Engineering Private Limited. The Integrated Road Investment Program, rehabilitation and improvement of 49 kilometers of rural roads in Polonnaruwa district on the contract PO1. So we will invite the next winner, the Edward and Christine, the rehabilitation and improvement of rural road in Kandy district on the contract KA3. මීළඟට කාණ්ඩාංක 3 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 500 හා රුපියල් මිලියන 14 වටිනාකමකින් යුත් සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදු කරනු ලබයි. Presentation of awards for Category 2 projects valuing between 500 million and 1000 million rupees. Access Engineering PLC, reconstruction of Kochikade Bridge, bridge number 38/3 on Paliagoda, Puttalam Road. මීළඟට 2021 වර්ෂයේ ඉදිකරන ලද සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘතිය සඳහා සම්මාන ප්‍රදානය. මේ අනුව කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 1000 ඉක්ම වූ ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම. Presentation of awards for Category 1 projects value exceeding 1000 million rupees. Ladies and gentlemen, with a round of applause, please welcome Maga Engineering Private Limited construction of extension of Southern Expressway from Mathura to Hambantota, section 1 from Mathura to Beliyatta, subsection 5. Please welcome Access Engineering PLC, rehabilitation and improvements to Colombo Kandy Road from Kadawatha to Nitanbua.
Again, please welcome Maga Engineering Private Limited, construction, supply and lane and commissioning of Galagedara Mavatagama water supply scheme. Maga Engineering Private Limited, Integrated Road Investment Program, Rehabilitation, Improvements of 94 kilometers of rural roads in the Kautura district. Please welcome Sierra Construction Limited, Jaffna Kilinochchi Water Supply and Sanitation Project at Jaffna. Again, please welcome Sierra Construction Limited, construction of Siambalandua water supply scheme at Siambalandua. මීළඟට කාණ්ඩාංක 3 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 100 හා රුපියල් මිලියන 500 අතර වටිනාකමකින් යුත් සිවිල් ඉංජිනේරුමය ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදුවන මොහොතයි. Now, ladies and gentlemen, presentation of award for category 3 projects value between 100 million and 500 million. The awards goes to Edward and Christine. So, improvement to drain at Devi Balika Junction. The next winner is Access Engineering PLC, the rehabilitation of downstream and upstream dam of embankment of Iramadu Reservoir at Kilinochchi. The next winner is also Access Engineering PLC, the rehabilitation of spillway, supply and installation of new radial gates and automations of spill and sluice gates of Iramadu Reservoir, Kilinochchi. The next winner is Access Engineering PLC, construction of new road along west banks of West Barrier Lake, adjoining former Army headquarters, Colombo. Ladies and gentlemen, give a round of applause for next winner, the Nimna Holdings Private Limited, 220 kV, 33 kV, Mana Grid Substation Project, Pandamkulam Road, Uliankulam, Mana. The next winner is Pantila Civil Engineers, design, construction and completion of proposed swimming pool complex comprising of front lobby, staff room, shopping area, central facility at Madivela Sri Rahula Mahavidyalaya.
සඳහාට නියමිතව ඇත්තේ 2020-2021 සිවිල් ඉංජිනේරු ව්‍යාපෘතීන් වල නවෝත්පාදන ඉදිකිරීම් තාක්ෂණ භාවිතය සඳහා පිරිනැමීමට නියමිත සම්මාන ප්‍රදානයයි. ඒ අනුව 2020 වසර සඳහා කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 500 හා රුපියල් මිලියන 14 වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමනු ලැබේ. Construction Performance Awards for Innovative Technique in Construction 2020-21. Presentation of awards for Category 2 projects valuing between 500 million rupees, 1,000 million rupees. ELS Construction Private Limited, augmentation of existing jetty facilities for Tokyo Cement Lanka PLC at Code Bay, China Bay, Trincomalee. දෙදහස් 21 වර්ෂයේ සිවිල් ඉංජිනේරු ව්‍යාපෘතීන් වල නවෝත්පාදන ඉදිකිරීම් තාක්ෂණ භාවිතය වෙනුවෙන් කාණ්ඩාංක 2 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 100ට අඩු වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදු කරන අවස්ථාවයි. Presentation of awards for Category 2 projects valued below 100 million rupees. Please welcome Skytech Engineering Private Limited. Design, build and maintenance at Orient City at Orient Tower Limited, number 736, Dr. Danister de Silva Mawatha, Colombo 9. මොහොතකට රැඳී සිටින්න 2020-2021 ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙලේ ගෞරවනීය ප්‍රධාන අමුත්තා වශයෙන් සහභාගී වන නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අමාත්‍ය ගරු ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමාගේ සම්ප්‍රාප්තිය සිදුවන මොහොතයි මේ. Ladies and gentlemen, now we are witnessing the arrival of the chief guest, Honorable Prasanna Ranatunga, Minister of Urban Development and Housing. We warmly welcome you, sir, with honor to the 31st National Construction Awards 2020-21. ඉදිකිරීම් ශේත්‍රයේ විශිෂ්ටයන් සම්මානයෙන් පිදුම් ලබන 31 වන ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන 2020-2021 උත්කර්ෂවත් උළෙලට ගරු ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමනි ඔබතුමන්ව ඉතා ගෞරවයෙන් පිළිගනු ලබනවා. අපි නැවතත් සම්මාන ප්‍රදානයට සූදානම්. Let's move on to the award presentation again. ප්‍රාදේශීය කොන්ත්‍රාත්කරුවන් දිරිගන්නනු වස් සීඩා ආයතනය විසින් ප්‍රාදේශීය මට්ටමින් තෝරා ගන්නා ලද ව්‍යාපෘති සඳහාද සම්මාන ප්‍රදානය කිරීම සිදු කරන අතර ප්‍රාදේශීය සම්මාන ව්‍යාපෘති තෝරා ගැනීම ශ්‍රී ලංකා ජාතික ඉදිකිරීම් සංගමේ නිලධාරීන් සහ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ දිස්ත්‍රික් සම්බන්ධීකරණ නිලධාරීන් විසින් සිදු කරනු ලබනවා. ඒ අනුව 2020 වර්ෂය සඳහා සම්මාන 2ක්ද 2021 වර්ෂය සඳහා සම්මාන 7ක්ද ලෙස සම්මාන 9ක් පිරිනැමීමට නියමිතයි. මෙම සම්මාන පිරිනැමීම සඳහා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමන්ට නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස රාජ්‍ය අමාත්‍ය ගරු තේනුක විධාන ගමගේ මැතිතුමන්ට නැවතත් අපි වේදිකාව මතට ආරාධනය කර සිටිනවා. එතුමන් වේදිකාව මතට කැඳවා ගැනීම සඳහා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ගරු ලේකම් WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමන්ට නාගරික සංවර්ධන හා
නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල්, ඉංජිනේරු සේවා සහ තාක්ෂණ ඉංජිනේරු වජිරා අබේවර්ධන මැතිණියට සහ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපති ආර්.එච්. රුවිනිස් මැතිතුමන්ට අප ඉතා ගෞරවයෙන් ආරාධනය කර සිටිනවා. Ladies and gentlemen, with the intention of encouraging and promoting construction contractors at provincial levels, Construction Industry Development Authority introduced these provincial awards this year also. These projects were evaluated by National Construction Association of Sri Lanka in collaboration with district coordinated officers of SIDA. The presentation of provincial awards for year 2020. The first awards goes to Germany Construction, Northwestern Province, project value 1 to 10 million. With your round of applause, we'll welcome to the stage the Germany Construction for the construction of familiar classroom building at Dodangatslanda, Kotalawala Mahavidyalaya. The next winner is the Theban Construction, Eastern Province, project value 20-25 million. The improvement of finfish hatchery at Dharmapuram in Batikla district. Please give a round of applause. Awards for 2021. Senara Contractors, Northwestern Province, value between 10 million rupees and 25 million rupees. Construction of two-story primary building of St. Bernard Model School, Polgahavela. Ladies and gentlemen, give a great round of applause for the winners. With a round of applause, please welcome Southern Construction and Engineering Private Limited, Southern Province, value between 60 million and 100 million rupees. Construction of Bonavista Height Villa, North, Unamatuna, Rumasala. Next award goes to Solindro Builders, Southern Province, value between 20 million rupees and 40 million rupees. Construction of cheapside villa at Elavila, Matara. Please welcome Ransavi Construction Private Limited, Western Province, value between 25 million and 50 million. Construction of advanced level building at Good Shepherd Convent, Panadura. With a round of applause, please welcome Tilaka Engineering Private Limited, Western Province, value between 70 million rupees to 100 million rupees. Construction of faculty building for Orient April Lanka Private Limited, Ambalipitia. Next award goes to Abevardhana Construction, North Central Province, value between 20 million rupees to 40 million rupees. Construction of proposed circuit bungalow, Polonnarua.
With a round of applause, please welcome Rohana Construction, North Central Province, value between 20 million rupees to 40 million rupees, construction of Comfort Center on Radhapura. මීළඟට අප එළඹෙන්නේ මෙම උත්සවයේ උත්කර්ෂාත්ම අවස්ථාවටයි. එනම් 2020-2021 වර්ෂයන්හි ගොඩනැගිලි හා විදුලි හා යාන්ත්‍රික ඉදිකිරීම් ක්ෂේත්‍රයේ විශිෂ්ටතම ඉදිකිරීම් සඳහා සම්මාන පිරිනැමෙන මොහොතටයි. සම්මාන ප්‍රදානය වෙනුවෙන් නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අමාත්‍ය ගරු ප්‍රසන්න රණතුංග මැතිතුමාට ගෞරවයෙන් ආරාධනා කරනු ලබනවා. එතුමා වේදිකාවට කැඳවාගෙන ඒම සඳහා රාජ්‍ය අමාත්‍යවරුන් දෙපළ වන ගරු අරුන්දික ප්‍රනාන්දු මැතිතුමා සහ ගරු තේනුක විදානගමගේ මැතිතුමාට එමෙන්ම අමාත්‍යාංශයේ ගරු ලේකම් WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමාට සහ සීඩා ආයතනයේ සභාපති ඉංජිනේරු RH රුවිනිස් මැතිතුමාට අපි ගෞරවයෙන් ආරාධනා කරනවා. Construction Excellent Awards for building sector are presented under 3 categories. මුලින්ම සම්මාන ප්‍රදානය 2020 වර්ෂයේ ගොඩනැගිලි ක්ෂේත්‍රයේ විශිෂ්ටතම ඉදිකිරීම් සඳහා සම්මාන ප්‍රදානයටයි. ඒ අනුව කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 750ට වැඩි වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනමනු ලැබේ. Ladies and gentlemen, for the year 2020, the Category 1 building projects value exceeding 750 million. May I call the winner with your round of applause, Satura Builders Private Limited, for the construction of Rodney Street Development Projects of Postgraduate Institute of Medicine, University of Colombo at Colombo 8. The next 4 Category 2 buildings projects value in between 150 million and 450 million. So may I invite the winner, Wallen Construction Private Limited, for the construction of Ayurveda Hospital building for Gunawardhan Ayurveda Holdings Private Limited at Anuradhapura. Please give your මීළඟට 2021 වර්ෂයේ ගොඩනැගිලි ක්ෂේත්‍රයේ විශිෂ්ටම ඉදිකිරීම සඳහා සම්මාන පිරිනැමීමට නියමිතයි. කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 750ට වැඩි වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම. Category 1 building projects value exceeding 750 million rupees. RN Construction Private Limited, Redevelopment Project Stage 1 at Slave Island, Colombo 2. Please welcome Navaloka Construction Company Private Limited, the construction of Bentota Beach by Cinnamon for Ceylon Holiday Resort Limited at Bentota. Please welcome Maga Engineering Private Limited,
proposed construction of buildings and infrastructure facilities for the Faculty of Technology of University of Sri Jayawardhanapura at Pitipana, Homagama. ආයතනය විසින් හරිත ඉදිකිරීම් කවුන්සලය හා එක්ව විශේෂිත වූ ඉදිකිරීම් නිර්ණායකයන් කිහිපයක් යටතේ එනම් ජලය සහ බල ශක්ති කාර්යක්ෂමතාව, තිරසාර බව, ගෘහස්ත පාරිසරික තත්ත්වය, අපද්‍රව්‍ය කළමනාකරණය වැනි කරුණු යටතේ මෙම ව්‍යාපෘති තක්සේරු කිරීමකින් අනතුරුව මෙම සම්මාන ප්‍රදානය සඳහා ව්‍යාපෘති තෝරා ගනු ලබයි. ඒ අනුව මීළඟට 2020 වර්ෂයේ විශිෂ්ටතම හරිත ඉදිකිරීම් සඳහා සම්මාන ප්‍රදානයටයි අප එළඹ සිටින්නේ. Next award presentation for National Awards for Green Construction Excellence 2020. Ladies and gentlemen, put your hands together. International Construction Consortium Private Limited, design and construction of relocation and development of the Institute of Technology, University of Moratuwa, Homagama. මීළඟට විදුලි හා යාන්ත්‍රික ඉදිකිරීම් සඳහා පිදෙන සම්මාන ප්‍රදානයයි සිදුවන්නේ. ඒ අනුව කාණ්ඩ 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 250 ඉක්ම වූ ව්‍යාපෘති සඳහා 2020 හා 2021 වසර සඳහා සම්මාන 2ක් පිරිනැමනු ඇත. Ladies and gentlemen, presentation of Excellence Award for Electromechanical Construction. Under Category 1, Building Projects, value exceeding 250 million, award for year 2020. The winner is Tudave Engineering Private Limited, Services Private Limited, proposed multi-storied office complex for Commissioner Generals of Labour. Please. The next award for the year 2021, Sierra Construction Limited for design, supply, delivery, installation, testing and commissioning, integration and handing over converter data center at Piliandal. මීළඟට විදුලි හා යාන්ත්‍රික ඉදිකිරීම් ව්‍යාපෘතියක් වෙනුවෙන් ඇගීමේ සහතික පත්‍රයක් ප්‍රදානය කිරීමට නියමිතයි. Ladies and gentlemen, we are now moving on to the certificates of appreciation. For the proposed multi-storied office complex for Commissioner General of Labour in electrical and mechanical construction for the year 2020. Please welcome Tudave Engineering Services Private Limited for taking part in the above competition. මීළඟට 2020-2021 වර්ෂයන් සඳහා ඉදිකිරීම් කුසලතා සම්මාන පිරිනැමෙන අවස්ථාවයි. ඒ අනුව ප්‍රථමයෙන් 2020 වසර සඳහා තෝරාගත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදු කරනු ලබන අතර ඒ අනුව 2020 වසර සඳහා සම්මාන 2ක් පිරිනමනු ලබයි. කාණ්ඩාංක 2 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 450 හා රුපියල් මිලියන 750 අතර ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනමනු ලැබේ. Presentation of National Awards for Construction Merit 2020 and 2021 for building projects.
Merit Award Category 2 value in between 450 million rupees and 750 million rupees. Please welcome Shripali Contractors Private Limited for the construction of Corporate Office Building of Distribution Division 4 Ceylon Electricity Board at Council Lane, Dehiwala. මීළඟට කාණ්ඩාංක 3 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 150 හා රුපියල් මිලියන 450 අතර වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම මේ යටතේ සම්මාන දෙකක් පිරිනමනු ලබයි. The Merit Awards Category 3 value in between 150 to 450 million Sri Lankan rupees. The winner is Naziha Hardware Construction for design and construction of building complex for Faculty of Agriculture at Eastern University at Vandarumulle. Please give a round of applause for the winners. The next winner is the VV Karunarathan Company for the construction of head office building for the Department of Exercise at Rajagiri. මීළඟට 2021 වසර සඳහා සම්මාන දෙකක් පිරිනැමීමට නියමිතයි. ප්‍රථමයෙන් කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 750 ඉක්ම වූ ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම. Ladies and gentlemen, presentation for the year 2021 Merit Awards Category 1 value exceeding 750 million. The winner is Nuwani Construction Private Limited proposed factory development project at BIS on Avisabel. Please give a round of applause for the winners. කාණ්ඩාංක 2 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 450 හා රුපියල් මිලියන 750 අතර ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම. The Merit Awards Category 2 value in between 150 and 750 million rupees. The winner is LH PSN and Company Private Limited, construction for proposed Kargil Square development projects at Dematagoda. Please give a round of applause for the winners. ඊළඟට විදුලි හා යාන්ත්‍රික ඉදිකිරීම් කුසලතා සම්මාන ප්‍රදානයයි. ඒ අනුව කාණ්ඩාංක 1 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 250 ඉක්ම වූ ව්‍යාපෘති සඳහා 2021 වසර සඳහා සම්මානයන් පිරිනැමුණු ඇත. මේ අනුව ප්‍රථමයෙන් කාණ්ඩාංක 3 යටතේ මූල්‍ය වටිනාකම රුපියල් මිලියන 50 හා රුපියල් මිලියන 150 අතර වටිනාකමකින් යුත් ව්‍යාපෘති සඳහා සම්මාන පිරිනැමීමට නියමිතයි. Ladies and gentlemen, presentation of National Awards for the Construction Merit for Electromechanical Projects. The Merit Awards Category 3 value in between 50 million to 100 million. The winner is Fenton Limited, supply, delivery and installation of subsystem to Lotus Tower ELV at number 320 DR Vijayawardhan Mawatha, Colombo 10.
මීළඟට 2020-2021 වර්ෂයන් සඳහා දේශීය කොන්ත්‍රාත්කරුවන් විසින් විදේශීය ව්‍යාපෘති ඉදිකිරීම, දිරිගැන්වීම සහ ඇගයීම සඳහා සම්මාන පිරිනැමීම සිදු කරනු ලබන මොහොතයි. මෙහිදී 2020 හා 2021 වර්ෂයන් සඳහා පිළිවෙලින් සම්මාන දෙකක් පිරිනමනු ලබයි. National Awards for Construction Performance 2020-21 for overseas projects by local contractors, building and civil engineering projects. This is an award introduced mainly to promote and encourage local contractors undertaking construction projects in overseas. Put your hands together for Sunken Overseas Private Limited for the construction of expansion of Yangon Port in Tilawa, Myanmar. Again, please welcome Sunken Overseas Private Limited 7.6 megawatt Kiambura small hydropower project in Uganda. මීළඟට 2020-2021 වසර සඳහා තෝරාගත් විශිෂ්ටතම ගොඩනැගිලි ව්‍යාපෘති සඳහා දායකත්වය ලබා දුන් වෘත්තීමය නිලධාරීන් ඇගයීමට ලක් කිරීමට නියමිතයි. Ladies and gentlemen, presentation of certificates to the consultant in appreciation of their professional contribution to year 2020-2021 Construction Excellence Award winning projects. The first, the late engineer S.A. Karunaratne for engineering discipline in the construction of Ayurveda Hospital building of for Gunawardhana Ayurveda Hall is Private Limited at Anuradhapura. The next, architect Ranjan Gopalava for the architectural discipline, the construction of Ayurveda Hospital building for Gunawardhana Ayurveda Hall is Private Limited at Anuradhapura. Please give a round of applause. The next winner, MICD Associate for architectural discipline, the reconstruction of Bentota Beach for Ceylon Holiday Resorts Limited at Bentota. Please give a round of applause with your golden hands to the winners. Next winner is Kaharavida D. Silva and Associate Private Limited for proposed redevelopment project stage 1 for the Colombo Projects Private Limited. Please give a round of applause for the winner. Now we are moving on to the SIDA SPD 104 and 102 Construction Demolition Waste Management and SIDA Journal 2020-21 presentation. SIDA, under its obligations of setting standards for the industry, publishes various standard documents and journals for the benefit and sustenance for the construction industry. As such, we proudly present the recently published documents, SIDA Standard Bidding Document, SBD 104 and 102, Manual of Construction and Demolition Waste Management, and SIDA Journal 2020-21 for the Honorable Minister.
ගරු අමාත්‍යතුමා වෙත ප්‍රකාශන පිළිගැන්වීම සඳහා සභාපතිතුමා සමගින් එක්වන ලෙස අධ්‍යක්ෂිකා චන්දිමා කරුණාරත්න මෙනවියට සහ නියෝජ්‍ය අධ්‍යක්ෂිකා මුදිතා ප්‍රියන්වදා මෙනවියට ගෞරවයෙන් ආරාධනා කරනු ලබනවා. ස්තුතියි ගරු ඇමතිතුමනි ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන උළෙල මේ ආකාරයෙන් සාර්ථක කරගන්නට ඔබගේ පැමිණීම ඉමහත් ගෞරවයක් අපට.
කෘතවේදීත්වය පිරිනමන මොහොතයි පැමිණ ඇත්තේ. එනම් සම්මාන තේරීම සඳහා තම මිලකල නොහැකි වටිනා කාලය ශ්‍රමය මිඩංගු කරමින් දායකත්වයේ සැපයූ වෘත්තීමය නිලධාරීන් ඇගයීමේ අවස්ථාව. 2020-2021 වර්ෂයන් සඳහා සම්මාන පිරිනැමීමට අදාළ ව්‍යාපෘති ඇගයීමට හා සම්මාන සඳහා තේරීමට ශාස්ත්‍රීය වෘත්තීමය නිලධාරීන් රැසක් දායක වූ අතර එම නිලධාරීන් මෙහිදී හඳුන්වා දෙනු ලැබේ. තම වටිනා වෘත්තීමය කාලය මෙම ජාතික කර්තව්‍යයට ලබා දීම සම්බන්ධව සීඩා ආයතනය විසින් ඔවුන්ට බෙහෙවින් ස්තුතිවන්ත වේ. Professionals involved in evaluating building projects, Green Build Excellence Awards, Excellence Awards for Electrical and Mechanical Works, Civil Engineering Projects for different awards, Performance Awards, awards to projects in overseas and innovative technique in construction are appreciated at this moment. ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන 2020-2021 වර්ෂයන්හි සම්මාන සඳහා ව්‍යාපෘති ඇගයීමට දායක වූ වෘත්තීමය නිලධාරීන් සඳහා ඇගයීමේ සහතිකපත් ප්‍රදානය කිරීමට නගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම් ගරු WS සත්‍යානන්ද මහතාට අප ගෞරවයෙන් ආරාධනා කරනවා. එතුමන් වේදිකාව මතට කැඳවා ගැනීම සඳහා නාගරික සංවර්ධන හා නිවාස අමාත්‍යාංශයේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල් ඉංජිනේරු සේවා සහ තාක්ෂණ ඉංජිනේරු වජිරා අබේවර්ධන මැතිණියට සහ ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ සභාපති ඉංජිනේරු RH රුවිනිස් මැතිතුමන්ට අප කාරුණිකව ආරාධනය කර සිටිනවා. දෙවන අදියරේ සහතික පත්‍ර 42ක් පිරිනැමීමට නියමිතයි. 42 certificates are to be awarded today. We appreciated these panelists also we have contributed for the year 2020-21. On behalf of late Chartered Civil Engineer S.A. Kanraratna, Engineer Ananda Senarath. Chartered Architect Jayanta Pereira. Chartered Civil Engineer Ajit Jayasinghe. Chartered Civil Engineer Susila Dayananda. Chartered Architect Rohana Bandara Herath. Chartered Quantity Surveyor Nishanta Vikramasinghe. Chartered Quantity Surveyor Indunil Seniviratna. Chartered Civil Engineer Sujiva Samaratna. Chartered Architect Dilumini Dimel. Chartered Quantity Surveyor Prasad Disanayaka.
Quantity Surveyor Anandi Thambiratnam. Chartered Mechanical Engineer Chandana Dalugoda. Chartered Electrical Engineer Tharangi Theora Peruma. Former Chief of Fire Services, Fire Consultant J. Kannangara. Chartered Building Service Engineer Gamini Nanayakara. Chartered Civil Engineer NMA Lasantha Navaratna. නාගරික සංවර්ධන සහ නිවාස අමාත්‍යාංශයේ ලේකම්තුමා WS සත්‍යානන්ද මැතිතුමා ඇතුළු ඔබ සියලු දෙනාට බෙහෙවින් ස්තුතියි. Ladies and gentlemen, we also commend the services rendered by the following panel members who were unable to attend to participate. The Chartered Quantity Surveyor H.G. Chandrasena, the Chartered Architect Professor Chitra Vedikara, the Chartered Civil Engineer Engineer G.G.M. Vijayatilaka, Engineer D.S. Tantanarana, Chartered Civil Engineer, Architect Asoka Vidhanapathirana, Chartered Architect, Chartered Civil Engineer, Engineer G.D.A. Priyantilaka, Chartered Architect, Architect Dilshan Dimel, Chartered Quantity Surveyor, the Anoma Gunasekara, Chartered Architect Surya Sayurika Tilakawardana, Chartered Civil Engineer, Engineer Udita Atupattu, Chartered Civil Engineer W.K. Kodituaku, the Director Green Building Council, Mr. Lionel Navagamu, Chartered Architect Planner, P.L. Silva, Chartered Electrical Engineer Kausala Kamuradeniya, Engineer Chuladi Silva, Chartered Electrical Engineer, M.S. Kumuduni Irugan Mandara, representative of EDB, Overseas Projects, Engineer P.A.R.D. Pathiraja, Chartered Civil Engineer, Engineer M.E. Jayawardena, Chartered Civil Engineer, Engineer W.S. Abhiratna, Engineer S.K. Hewagama, Engineer W.F.M. Fernando, Dr. Anuradha Vidyasekara, Chartered Quantity Surveyor, Architect A.D. Ilangaratna, Chartered Architect, Engineer A.P.K. Abedira, Engineer U. Ratnapala, Chartered Civil Engineer, Engineer Prasanna Narangoda, Chartered Electrical Engineer. Thank you. මහරජ සතර අති ඇවිදි පිරිත්පැන් ඉසිති පුතුනේ පුවක් මල්කිනෙක්ෙන් සතර වරම් දෙවි මහරජ සතර අතින් ඇවිදි පිරිත්පැන්
ඉසිති පුතුනේ පුවක් මල් කිනිත්තේ ප්‍රතිබැන එලවට හංස පියාපත් අලමින් මලා ප්‍රතිබැන එලවට හංස පියාපත් සලමින් නුඹේ පායත් සඳකඩ පාන පායලා රහස්පති තාරකාව මුනුන් වී සරත් නුඹ ගැබ ස්වර්ණමාලි මහසෑ අග කොත් පලන්දලා ස්වර්ණමාලි මහසෑ අග කොත් පලන්දලා සතරවරම් මහරජ සතර අතින් ඇයි පිරිත්පැන් සිටි පුතුනේ පුවක් මල් ගිනිත්තේ සතරවරම් දෙවි මහරජ සතර අතින් ඇවිදි පිරිත්පැන් සිටි පුතුනේ පුවක් මල් ගිනිත්තේ උත්තල නෙලාගෙන ඇඟිලි පොකුරට කලාවැව්දියේ උත්තල නෙලාගෙන ඇඟිලි පොකුරට අප්සරාවියන් ලෙන්දොර බලා හිඳිනවා වලාහක දෙවිඳු ඉසිවර ඇසින් බල බලා පුතු දෙස ඉසුරු මුනි විහාරය ළඟ අන්න ඉන්නවා ඉසුරු මුනි විහාරය ළඟ අන්න ඉන්නවා සතරවරම් දෙව් මහරජ සතර අතින් ඇවිදි පිරිත්පැන් සිටි පුතුනේ පුවක් මල් ගිනිත්තෙන් සතරවරම් දෙවි මහරජ සතර අතින් ඇවිදි පිරිත්පැන් සිටි පුතුනේ පුවක් මල් ගිනිත්තෙන් එසේනම් ජාතික ඉදිකිරීම් සම්මාන 2020-2021 උත්සවයේ සමාප්තිය සටහන් කරමින් ස්තුති කතාව සිදු කිරීම සඳහා ඉදිකිරීම් කර්මාන්ත සංවර්ධන අධිකාරියේ අධ්‍යක්ෂ ජෙනරාල් ඉංජිනේරු එස් අමරසේකර මැතිතුමන්ට අප ඉතා ගෞරවයෙන් යුතුව ආරාධනය කර සිටිනවා. It's a long day, gentlemen. Just give me 2 minutes to do some justice for you all. Today, this event became a reality just because of these pragmatic policies of the government, and we had this representation of the government is none other than Honorable President Ranatunga. He just left. We convey our thanks to Honorable President Ranatunga for spending a great deal of time here. Thank you, sir, in your absence. And also the state ministers, Honorable Arundhika Fernando and Honorable Tiendaku Vidanagamage, state ministers who spent considerable time with us. In their absence, I thank them. And also we have a great personality today, spending a lot of time with us, Mr. W. Satyananda, the Secretary of Ministry of Urban Development and Housing. He's a very special person for CEDA because he was once the chairman for a very short spell of time, but you must have seen that within a short spell of time he make a turn around for the industry, and he with his top class administrative abilities, he advised us, he conveyed, he pushed us, and he made us to work, and within 2-3 months time we were able to clear a backlog of about 3 years work. So thank you, sir, being with us and giving us the encouragement and everything. And our own chairman, Engineer R.H. Rovinis, he was
industry veteran. He was once GM of National Water Supply and Management Board, and he also spent about 6-7 months with us, and his courage, his dedication, his commitment, his down-to-earth approach especially is real encouragement to SEDA and we all of us. Thank you, sir, for your courage, for your support, and your advice, your guidance, which made this event a reality. And also we have the elite members of the Board of Management. I thank very much. I convey my thanks to architect Jayanta Pereira. He is also the president of CCI and also a member of the panel of judges of the National Excellence Scheme. Thank you, sir, for being with us. And also we have Dr. Mrs. Badrani Tordania from, she's a representative of the IISL. Thank you, madam, for spending this evening with us. And we also have a very dynamic personality. He is none other than Mr. Darrington Paul. He is a very ardent supporter of SEDA as a board member, and he is now has taken the reins of NCSL. We congratulate you and we thank you. We can never thanks, Mr. Darrington Paul. And we have our DG Technical of the Ministry, Madam Vachit Abhivardhana. Thank you, madam, for being with us for the entire evening. And I have my colleague, the former DG Sanjeeva. Sanjeeva, I thank you, Sanjeeva, for coming and participating and giving encouragement in this occasion. And also I must thank Mrs. Raju Surya of NHTA, who just left us. And he's the one who supported us to get this time slot from the Honorable Minister's Diary. And not forgetting the support extended by Engineer Ruwan Edir Singh of RN Construction. He is an architect of this affair. And I must thank Mr. Ruwan as well in this connection. Colonel Nisanka Vijayarana, who is also a supporter of SEDA for quite some time. Thank you, sir, for being with us. And all NCO and also NCSL CEO, Mr. Tilak is with me. Thank you, Tilak, for coming with us. And all the chairmen of branches of NCSL and all the award winners. We had a lot of winners today. We had a regular winner, Maga, with us. We had a newcomer, Pantila Civil Engineering. And we had Tilak Engineering from provinces to giants like Sangen Overseas. So we basically covered a considerable cross-section of the industry. So I am really happy, and you also must be pleased with this representation. And also the provincial winners, I must thank the NCSL for bringing them to this forum so that they are also recognized today, giving us an encouragement. And the lifeblood, they are none other than these professionals of the industry. So I must recall the support extended by the late engineer S.A. Karunaratne, popularly known as S.A. Karu. Karu sir was very optimistic, and he was instrumental in supporting SEED activities. And we had Engineer Ferdinando, who also left us. And we have veterans like Engineer Ajit Jayasinghe. We have the President of SLIA, Architect Rohan Herath. We have President-elect of SLIA, Dulamidi. And we have Chartered Architect Country Surveys, Nishanta Vikramasinghe with us. All these gentlemen, and also not forgetting Engineer Chandan Dallugad of Building Services. Thank you, sir, for coming with us. And also we have the new president of LabSim, Engineer Gamini Nanakkara. Mr. Gamini is an ardent support of SEDA. He made a lot of publications of SEDA in collaboration with other members. Thank you, Engineer Gamini, for being with us today. And also, I must thank the other members, even if I am unable to mention the names, I take this opportunity to thank all the members of the panel. And also, we are running out of time. I must thank the event supporters, Alasine, and also the media team, Charaka and the media team of the ministry, Sambat and the media team, and also Honorable Minister's Media Secretary, Mr. Pradeep Pandukumara, and the
print media, the Lake House, and all these media partners for giving this real publicity for this event. And all my team from SIDA. Priyanti, of course, she's my deputy at Development Division. We have Udayamali, we have Menaka, we have Bhagya, we have Rasanjali, we have Upul, we have Jagat. So many people were there behind us. And special thanks go to the IT division headed by Tarak. Tarak and Maheshwar spent sleepless night over making this affair a success. Thank you, Tarak, for this great help. And my compeers, they are international quality compeers I had, so I don't want to mention names. And especially the auditorium staff, another set of people who have spent sleepless nights, the Palita, Rohan, Arunopul, Achala, everybody. I must, without them, this has not become a reality. So I convey my thanks to them. And also, a pillar behind me as a strength is Mr. Prasanna Ratnaik of the HR division. Mr. Ratnaik is the director HR. He has been tremendous support to me. Thank you, Mr. Prasanna. And also his staff, and also Buddhiga, my colleague, who made the refreshments arrangements, and everybody. So, ladies and gentlemen, have a wonderful evening. Thank you very much for listening.